Cemile hoş geldin. Hoş bulduk. Çok şıksın bu arada. Vallahi. Teşekkür ederim. Nasıl gidiyor hayat? Sıkıcı. Uyuyorlar aşağıda. Meriç, Cemile Hanım'a bir mani yapabilir miyiz? Cemile nazlı bir bayan. Biraz çenesi var, ona da dayan. Eğer onu görmek istersen sabah erkenden uyan. Cemile! Yalnız benim çenem yok. Bizde bir laf vardır ama söylemeyeyim. Yani öldüm deliği bir akıl yarası gelmedim diye bir laf var. Arkasını getirmeyeyim. Ne dedin anlamadım. Asla özür dilemiyorsun. Niye, neden? Hayır. Suçum olduğu zaman dilerim ama bir şeyi diretmeyeceksin. Direttiğiniz zaman yapmam. Çünkü benim burcum Başak'tır. Başaklar asla şey etmez yani. Aşk hayatın nasıl gidiyor? Aşkım yok. İster miydin? Kim alsın bunu? Düşünmüyorum. Ne? Bir şey yok.